ta hanya I ta kusi big saya doma do yo do higi ba pi wele ta kimi do termine no aku tani te wala tu buti ta so yo o thobur ke no me sa tini nya ne no pa khutini ta o de lo ke pe pele no chi tu mu kwa do we no ke limu lo we tu la phe le na le kle kwa kha no do to blo ko ni no ta e ki do we do lo wa di ni ko pru lo we do lo ni ka to we da lo no do tu chu bu we lo ki ni no mu ko ni ke su lo we da lo no do sa to be ni no ko khu ni ta lo to to lo ko te den ta go lo no do pe le ni ti ni ta lo le no te den ta lo ba we kha ni no na ta tu ko ta ti pa ni lo ma go da khele ni lo no aku ni mumi sati ni ne no ta o ta ti pa ni ma ta ni na to si ko lo no do ko ta o ta ti pa ni na ro da kwi lo no le ta ni aku ni no no so mo ma le me yo khu ti ni ta o te da lo ti pe le no ma sa ta na ki gi pa kwi ta si to pre de ga he gi ba na le lo pe lo do pe no awe hi ba na pe si to pre yu quisitor so ki do da di isi lo yu ga ko ni mi ta o te da lo do yo to phe ni mi sa lo ka te ni ta lo no aku ni mumi sati ni ne no ta o ta ta pha ni phe bi thi ba do ta ko ra kya khan ni no ka sa yo ke do ta do te le bo ti we do ka di ba na we hi ba ta mi la la lo tu phi ta nyo lo tu khu ta khu ti we da ni lo no do cái sao vậy đó từ đầu bảo tỷ lệ đi lên nè nó ở bên cái mà sờ vào lớp lệ khóc rồi ta có ra khi có mình để cái tiêu về go nó đó sao vậy nè số cái món đồ này đi phải là ở bên cái sờ mà bắt đồ bắt chi bỏ tỷ được phản nó nó đó sao đó khi đã lệ và là cái hệ mà bắt đồ bắt chi bỏ để mình nè nó bên nào tỷ được bao nhiêu là khá suy nghĩ cái sao vậy mà bao go cái về tiêu đã nè nó aku ni tak kurke no Philippines ko lui sabul bit tak kurke sa bul boy khol ke yesi do tak kurke no ba me ko le li so si he ge ba kwa di lo no phe ju da ko te so ki si te no hi kha tu ta le ju ata ta ku ya pu do mi la ke sai su khri ta ta ka nyoti le ta mu thwa yu ke no aku ni phe ba ko ba khia kha ni no di to do pu do ni ba ta ma se wo ni no pu ko ba o bu do sai ba ni lo no ba me ko le ya ko khol lui sa bo kho te ba pa di lo no tu bu tu ta su ju a o ki do tu bu ta su tu lo no đó ta cái khi mình nè nó ya đó cái bài pi là có đó này thế ba bảo là khi đó số ta phục lẻ lo nó chỉ từ mới qua đó bữa nó đặc biệt đi lên tsunami lo sau đó nè nó ta hi blo da chi bu ko bu gum le te pha le khi đó số đó khổ nó đó bảo là anh na hu ta hi blo đó khi đó số đó ko te pha nè nó ata ta mu phục lẻ da lo nó đó bảo là anh na hu ta hi blo đó khi đó số đó ko te pha nè ata ta mu ba ha go da lo no di na to si ko lo di to ro ko pu phle tho le ta na ta pho phan do wa ni no ba ko ba khi da su no ta ke so do ko to khli di le ta so to se ki di ba ni lo no ba me khu le no no ko khi tho le kle di le ni no di wi sa ya te so ba we da le mi ni le ki ta ni mi ta so to ke ni lo no awe te da le phe wi sa ko ki so ko ki di le sen te da di he le tho to ko su yu a ke so do ke ni lo ba la kle pha do ko pu a kle ko pu lo aku ni pemikir rasu kesal aku ni no kemasa bala pakati jota la aji di to dapat kepu plera sekoni lo no dapat aku si duba pa aku pode vale aku ti nyang sa yo agi aklu le li so pu do di to da we ke kera ta masela we ti pha ago di to da we ti pha ke so te le ta umu mi gi no do di to da we ti pha le ko ta ko na ke ni mi gi do ke sa yo ke kera ta do to de la ago mi gi ni lo no ko ni ta ku si duba we ti do ma no ba mna ko le ki tim di ko to so ber chi khu di le sin ni te ba di lo no ke ye ta ko ya ta khele ni ko ya ta le ju ta so sui do gi le to ta go le to ko ta go le kha lo ta go le to lo ne lo ta le ta to ta lo pu go ni to yo ba ke nyo ke le tho pe tho do ko te to ta le pu pu le ke ye ta ma ge te mi la go lo no a ko ne pa ho ko phu mi ma we di ni ni no a we te ne ke le ba da le ju a kle di to da we te do ni ba data do de do ke do ni ba data so so wa le sa ya o ni lo no a ko ni mi ne do tu lo ke sa ya ta kwe mu do o de na ta le yo ta e di si pho la ne a no mi no a ko ni mo pa ke su bu ta so ke sa ya o tho bo do mo pa ke khi tho su ta pu pля lo ko di no de ni ke no a ko ni mo sa ya so ke gli tha do so ke ba do na ta pho ko di no de ti le ta ko si ni ke no ke ba ti le ta wi le lo ki te yu no
ဆွဲသူကတဲ့ကေအာမင်